তিনি 6 তারিখ জুন 2023 ত্রিপুরা মথানি বড়ই বেদেক TWF ni bisikam asaimani sal তিনি সিমনা ব্লক কমিটি TWF bai বড় কাথালো চুংচেং লাইখা Balaikan khasrang laijak sini buri rok sini tipra sarokno hansa khanya ni bagai tai gerta tipra lenno tumna ni bagai tini borok thansang laijak tini borok kesaro hasteni juda bodolo tonggoi tipra sari bisingo jara sekak na nai tongnai rokno borno thansa phanya bagai borok koboko Semnuka Tanai 2021 simi 22-23 jora sini Tripura hastewo TWF punya ke bunga bodol belaikano samung kaham khlaika Delhi ni jontor montor theke chengai Agartala ni sei Astobal amoni pore semnuka humulung gawak jagano kuli chai hoi sini getar Tripura lenno dakti tuna bagai borok saito goito boni bagai belaikano buri mothano hambai maro chindi TWF no bona ayog lokthong boni samta hamka khaijak tong jotto sini tofani jotto sini leaders no khansani mariwo bobagrani phan taibo krak khaina bagai tai sini getar Tripura len India kala constitutional solution abo dakti khai manani bagai sen jotto no khabai khukbai khlai sen khansa khai ching soba khlai lagai